N'umushikiranganji w'imigenderanire Jean Patrick Nduhungirehe w'igihugu c'u Rwanda yashikirije. Nibaza ko ivyo yashikirije ahanini mumuronse mwobimubaza neza, ariko ku bijanye n'igisirikare c'u cyane n'Uburundi, ngira ngo murazi yuko mu Burundi igisirikare c'u Burundi kigizwe n'amoko yose, Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa, ngira ngo n'Abaganwa. Bumva hano bitubwe ubwo bwoko bw'Abaganwa. Murumva rero, sinzi rero ubwo bwoko muri Kongo avuga igisirikare c'u Burundi kifatanije n'abandi mu guhonya, sinzi ubwo aribwo. Nibaza yuko ari naho nyene nuvuga yuko ari ukubesha aho kugira ngo yambike ibara urwego rwo kwivuna abansi bw'u Burundi, mu gihe yaba makungu canke ubutegetsi bwa Kongo n'abenegihugu muri Kongo bashimishwa bobo n'ibikorwa bariko barakora mu gihugu ca Kongo, kumbe abandi nabo bakaba bagayigwa. Birumvikana yuko rero iyo bimeze gutyo baca baheza bakavuga aya muhe bijanye hanini no gutyoza canke no kubesha. Ngira ngo murabizi ko mwene izo mvugo zama zashikirijwe. Aha rero tubamenyesha yuko ivyo bintu mwumva ko namwebwe bidashoboka, kuko urwego rw'igisirikare rw'u Burundi murazi ko ingene rutunganijwe n'abarugize n'ivyigwa ruronswa naho ruja hirya no hino mu bihugu bitandukanye hose. Barazi yuko abasirikare b'u Burundi bagendera kuri discipline, kandi ico kijanye n'ivy'ubwoko murazi ko mu Burundi twe twakirenganye, tubanye mu mahoro n'umutekano. Hari uwashikirije nayo ikijanye ngo n'ingabo z'u Burundi ziri muri Somalia, aho kumbe yafatiye ku ikete igihugu cya Somalia kigize kwandika umushikiranganji wo muri Somalia yatwandikira. Nibaza ko naho nyene umuvugizi ubwe bwo kwivuna bose bahaye umuco. Tubaza yuko bijanye no muri Somalia hakirindiriwe kumenya ibizokurikira mu gihe iyi mission ihari kino muri kino gihe niyahera, ukungene ibikorwa byo kugarukana amahoro n'umutekano bizobandanya. Ariko ngaho ico twamenya nuko ikintu cyose cyafise intango n'iherezo. Nivyashika rero iyo mission igahera, nibaza ko bizoba ari bisanzwe, naho byoshika igahera ku Barundi gusa, nibaza ko bizoba ari bisanzwe, kuko ntibwoba bubaye ubwa mbere. Ariko turizeye neza ko uko bigenda kose ibihugu vyarungitse abasirikare kugarukana amahoro muri Somalia hamwe n'ishirahamwe Union Africaine n'urwego mpuzamakungu ONU, eka mbere n'abafasha muri ivyo bikorwa nk'Abanyamerika canke Abanyaburayi, bose bashigikiye ko ingabo zagiye kugarukana amahoro muri Somalia zose zogumayo mu gihe ubwo butumwa bwaba bukibandanya, atakuvuga ngo igihugu iki canke kiriya ngo ni kiriyo na rijya. Muzi ko Uburundi busanzwe bwaritanze cane mbere gusundanya n'izindi ngabo mu bijanye no kugarukana amahoro n'umutekano muri Somalia, aho hari uburere bwinshi butandukanye bwari bwanamiranye, mugabo ingabo z'u Burundi akaba arizo zashoboye guhasha imigwi y'iterabwoba, ubu akaba ari amahoro n'umutekano. Mbere n'abenegihugu muri Somalia bakaba bishimira ingabo z'u Burundi. Mwumvise ko n'ibindi bikorwa babafasha, haba kubavura no kubaha ibifungurwa eka n'amazi meza. Hariho mugabo baca bikuza nk'aho umengo bashaka gutera ubwoba, nk'aho umengo igisirikare c'u Burundi womenga ki mission iheze hariya, womengo mission izo iheze yacu. N'igisirikare c'u ntimuzi mission yacu, kandi bishobora guhera muri Somalia bakaja no mu handi hakinyogarukana amahoro n'umutekano. Ngira ngo hari igihe usanga hariho hatabayeho, naho ibikorwa byo gukora mu gihugu ni byinshi, naho nyene gucungera amahoro n'umutekano no guterera mu iterambere. Aha rero nta ngorane, twe turaremye ko abasirikare b'u Burundi baguma bizewe haba mu karere no mu makungu.